Tharo khangi matang chana nantho hudrabadi ibethoine fi hongmadasu tharoda pakchai pakchade set khumsira hangbada mahak khumpham khangloi doribani ibethoige arubadi mana pamadu magi phajabani ayingbana pakchade hairubada mahak sawi mayanggi mi engda paksaba mangonda phajaba fijol ibethoine khoidadrabadi pumnamaka tayonaba wafam hek thoi maram sidagi chathoklamdaida ibethoige fijol hongba ke mawgi matangda tharo sangbi hainadaba tharo sangbina ibethoigi naktagi thoklakpada amuk hanglai tharo sang nakhoi inamadi laktredana hayeng lake hari jala hawjik phawdi yoroktri inebema kaidawrabano anayek yorpra khangde tharogi paukhumda ibethoi makha taraktre tharo sangbidu manebemana makha kari harakadage khanuna thongjin mapanda ngayak leplami makha taraktrabada mahak adum thorakle khongkap ama ni surakpada ibethoina muk hairei tharo panthoibido kari no magi firol khara sechenbiyo nangsu meeting khala ani nafinaron hongdoklaga angangdu khara seno ibema hoi inebema haramlaga tharo sangbi wakhal inu nungaitana lagle mahak panthoibibu koiti thiraga masamana hatpiduna mafi maro hongdokpiraga kebe yaba ke hale mahakna haijaba khangjaba makai honaduna panthoibibu laiteng biraga mamanabesingi marakta phamalle tharo sangbisu meeting khalaklabada mafi amatang hongsira khali phanek to paikhatlamlaga kari khalabano tokre mamang sangoida adibas ki puja hokre adibas ki isai sakadaba palasing mandap mayai changkre arang phamna hongnabi lai chandan pana katuna isai hokre tharo sangbidu pung isai ki khonjel tabada mahak thoklaga thongjin mayada leptuna adibas ki isai yengli mamiti mandap mayai da leplebi maming chatlabi isai sakpi duhar amadi pungyebi ki cholomda thamjarabusu wakhandi mama apan bigidama khoirangi tharo sangbi mahak ngayak leplamlaga mama laktabagi maram kari karamna khangchige upai thiba changlai adibas ki puja loikre isai tangkai henjinkre ahal lamandi hanakiba yaure adubu naharol amadi tomchaugi mamanaba nisa palaba babok singdi haujikti hidanabagum isai da sel thagannarakli tharo sangmina ngayak wakhal tawruraga pambai ama phangki madu atai kari sunnate driver iboton haijaraga mopalik laibu unarunaba amadi mama panbigi maramda khangluba ngamgra yengbani adubu tharo sangbi mateng laujage khaliba iboton thiba phangdri tharo sangbina bahadurda iboton hek lakbaga maga unadaba yade haiba wafam sinaramlaga mahak changlakle tharona yumgi ka makhal kaya lalaga lakpada mayai ka phambam mapai yorokpada yunam sathina namlai mahak khangle ka sida phamliba singdu soidana sanai yunaramlagani tharo sangbina thong mapai yorokpada ka manungda ngangnaba tai asengba aigidi mamu pamjaba nupi atai leite wahai adugi makok mamai tharo sangbi tadrabasu khangi makhoigi merakta amana kanagumi amabu pamjabi wafamne haba tharo sangbi thawai nungaitana magi kada changlai mahakna mayai kada langhauri basingdu ningsinglubada haukraba thawdo ama mamita urai nongma tomchauna ibethoiga loinana angang singpuduna cinema yengba chatki saukraba yumsida bahadur amadi tharo sangbi natana kanasu laitre yasangba matungda tharo sangbina chak thongba loiraga mayam halakpa ngaiduna bahadurga television program yengke matam maduda ikang khangudana ibethoigi mopa sanatomba kaduda changlaki mahak ningai beleitena changlaklaga sofa da famna duna haire bahadur iche khoidi babu picture yeng basatke o nakhoida ngaibani ne sanatomana wakhal nungaina makha tare adudi ayum sangba yawbige bahadur nang jada pa namaga suruk upumtaga laibiruro yani babu bahadur gi paukhumsiga loinana sanatomana pirakpa lupa kun chapidu lauraga thoki kasidagi bahadur thokibda tharo sangbi mathanda lehogo singnaraduna mahaksum panda thokna bahonaraki khudak aduda sanatomana haire kadaidano tharo sangbi pham khodana wari sakhisi mapan thoklugi ta sanatomba tharo sangbi ki paukhumdu sanatomba di lana khale mahakna lauribadi tharo sangbisi manung macha chatluge haibani mahakumbi leisabina aingonda asuk thawaidana
हाइबा ngamlesina tharo si laisabi oijarbasu lamchat kambi nupi soidan oiramlagani haibasini adumakpu matang sida sanatomana tharo sangbi gi masak khangba pamdre mahakna haire tan chare aigi thangnaba ising glass amta pubiro tharo bardu lagaga thaksi tada hairamlaga tharo sangbi leplamdre adumak thorakle tharo ngasidi ayak nangi asengba matang khangjage haiduna lakpani sanatomana famnambadagi tharo sangbi gi tung inaduna haire ayakna nangbu ningjarakpasi kuirabani ngasi si iche khoiga pau chatnaraga nang ai unanaba tanja ama silibani tharo nang asengba mata ding hayu nangi kanagomba haina singnaba laibra lairabasu aidi nangbu tasingna nungsidaba ngamde tharo tharo sangbi koktagi khong phawba matu chungkiba khangaude mahak sanatombi wahi tarubada khangaudana masa pumba sagalai thajinda nungumna kan khalai masa thak thak ninglai sanatomana tharo sangbi gi paukhum phangdrabasu masagi aningba apamana thumatladuna amusu hairai wafam sinangonda phongtoksege khanjarak pagoirabani tharo sangbi nahak munna khalaga paukhum amatadi pibiyu tharo tharo sangbi sanatombi gi wahi tarabasu makhong thangba lepte mahakna khali khudak asida thina khumdokluraba mahak nupani mi chiklaba tanja sida kari khudongtiba thoklakpa tamba ngamde tharo sangbi gi masa leifam khanglaktre maigi manganda tharo sangbi maithongda karakliba humang marikna irang langlakli sanatombi gi ikaiba khangdaba mataududa tumin leiba ngamlaktraduna tharo sangbi na haire ta sanatomba ai ningone aigisu ibung ipa ima amadi sagai natele ai ahalaman upang sudabi kana laijadrabi amadi nate ta sanatomba nang saurama le tharo nangi kana laite haiba nate nangi asengba matang khange haibane aibu lana logunu tharo adubu haiba nungsinnababu ahalaman ga mari leinabrane tharo aina khanbadadi nahakna yarabadi ahalaman gi wadi araibani sanatomana ngayak lepluraga makha muk tare nang ai nungsinana thabak chathasi haibane launa lainabagi matangdi iche khoi ibai khoina haunabi lambi thajarakani tharo madugi damaktadi chingneruganu kari haiba tharo sangbi khonjan kan khalai aina mafam sida leibasi isabu yonabani khallabra ta sanatomba madu oithoktabani tharo nang aibu lana loganu ayak nangbu nungsi ta singna nungsiba oithoktabani ta sanatomba aisu nungsiba khangi karamba misakna karamba miyoida nungsinaba hongnabage habadu ai chapchana khangi ta sanatomba nang na haribasi nangi nungsinaba lei ayaksi nangi nungsinaba matik chade asinine madu ai khangde khangdaba yaroi tharo sangbi ai sanatomani fajana haribasida yadrabadi mafam sida khangledana aina kaidoba ngamage habado nangonda chapchana khangangani sanatomana pokudom bisingladuna makha tare matam laringeda nasana khangna hoi hayobuna fani tharo sangbi natrabadi kaidoduriba tharo sangbi khonjan niklagle mahak mamit I karaduna sanatomage pakhum pire aisu maitai nupini ta sanatomba damka tawraga chatkadabi nupi amadi nate aigisu thamoi pali I chele si bai base pokpodagi thanaba yadraba manani ta sanatomba nupani sangafai hukan pangali haiduna ayakpu namjana thaknagi be adubu khangbiyu ta sanatomba mado thawai yaudraba tharogi hakchang oibadi ahingba tharodadi oithoktabani kari haiba tharo sangbi machin thorba wahigi tena thabada chaina khon phanglaba nongsagum mating phudokladuna sanatomba tharo sangbi khudang pairega haire aibu adu usittaba thado ikaiba khangdaba sopningbra wahai duga loinana sanatomba tharo sangbi makhut kan thorai mahakna mabung ning nusibaga loinana laurai bahadur khudak aduda bahadur dukan dagi pot lairuba halaklami mahak pu kauba tabada bahadur chensilaklaga tharo sangbi da hangle kaidawri iche tharo sangbi bahadur gi pakhum biba ngamdana mitlu dagi hincharakliba pi taithokthuna laire sanatombasu bahadur changsilakpada magi famfamda changsilaga karigumba amata tawkhidabagum asawba nepthanaba honakre tharo sangbi gi matau ubada karigumba ama thoklamgadra chingnai bahadur mahakna makhata na hangle iche na kaubabu kari haibage nahak nathwai nungaitaba mali hayu karino bahadur nang laklamdrabadi ai tharona lakak tawraga makha taraki
ꯑꯩ ꯏꯊꯟꯗ ꯂꯩꯍꯧ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯤꯃꯛꯇꯗ ꯅꯪ ꯑꯗꯨ ꯀꯨꯏꯔꯛꯏꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯕꯍꯥꯗꯨꯔ? ꯏꯆꯦ ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯤ ꯆꯦꯜꯂꯛꯏꯕꯅꯤ ꯗꯨꯀꯥꯟꯗ ꯃꯤ ꯆꯤꯜꯂꯝꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯉꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ ꯅꯪ ꯁꯥꯎꯔꯅꯨ ꯏꯆꯦ꯫ ꯊꯔꯣ ꯁꯪꯕꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯕꯍꯥꯗꯨꯔꯁꯨ ꯊꯔꯣꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯗꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯕꯥꯞꯅ ꯁꯥꯖꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯒꯤ ꯂꯝꯆꯠ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯊꯔꯣ ꯁꯪꯕꯤꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯃꯥꯡꯗꯒꯤ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯅ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯄꯨꯔꯛꯂꯒ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯁꯥ ꯆꯥꯕ ꯌꯨ ꯊꯛꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯍꯥꯒ ꯑꯣꯛꯇ ꯂꯝꯆꯠ ꯆꯠꯄꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯕꯍꯥꯗꯨꯔ ꯇꯥꯕ ꯐꯪꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯊꯔꯣ ꯁꯪꯕꯤꯁꯨ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯕꯍꯥꯗꯨꯔꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗꯒꯤ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯒꯤ ꯂꯝꯆꯠꯇ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯑꯃꯅ ꯊꯔꯣ ꯁꯪꯕꯤꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯊꯥ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯅꯣꯡꯃ ꯊꯔꯣ ꯁꯪꯕꯤꯅ ꯏꯔꯨꯖꯐꯝꯗ ꯏꯔꯨꯖꯔꯤꯉꯩ ꯀꯥꯁꯤꯒ ꯊꯪꯅꯅ ꯂꯩꯕ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯐꯝ ꯀꯥꯗ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕ ꯆꯪꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯊꯔꯣ ꯁꯪꯕꯤꯅ ꯏꯔꯨꯖꯕꯗ ꯆꯦꯠꯅ ꯂꯣꯟꯁꯤꯟꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕ ꯊꯣꯡꯒꯤ ꯑꯍꯣꯕꯗ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯔꯨꯖꯕꯗꯒꯤ ꯀꯣꯝꯊꯣꯛꯂꯕ ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯔꯣ ꯁꯪꯕꯤꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯣꯠꯂꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯀꯌꯥꯠ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯅ ꯎꯈꯤꯕꯗ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯊꯔꯣ ꯁꯪꯕꯤꯁꯨ ꯑꯐꯤꯡ ꯑꯐꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯡ ꯂꯣꯟꯁꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯀꯨꯏ ꯀꯨꯏꯗꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯏꯕꯦꯊꯣꯏꯅ ꯊꯔꯣ ꯁꯪꯕꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯊꯔꯣ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯅꯦ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯍꯧꯗꯣꯛꯀꯦ, ꯅꯍꯥꯛ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯈꯨꯝꯒꯗꯕꯅꯤ." ꯏꯕꯦꯊꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕ ꯋꯥꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯊꯔꯣ ꯁꯪꯕꯤꯕꯨ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯈꯨꯝꯂꯛꯅꯕꯒꯤ ꯇꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ "ꯅꯁꯥꯅ ꯌꯥꯅꯤꯡꯉꯤ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯎ, ꯏꯃꯧꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯆꯤꯡꯅꯔꯨꯅꯨ." ꯏꯕꯦꯊꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯇꯥꯕꯗ ꯊꯔꯣ ꯁꯪꯕꯤ ꯆꯤꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯍꯧꯗꯣꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯋꯥꯈꯟꯗꯒꯤꯅꯣ? ꯏꯕꯦꯊꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯊꯔꯣ ꯁꯪꯕꯤ ꯃꯋꯣꯟ ꯃꯋꯣꯟ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯊꯔꯣ ꯁꯪꯕꯤꯅ ꯁꯨꯛꯊꯥ ꯊꯥꯖꯔꯝꯗꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃ ꯏꯕꯦꯊꯣꯏꯅ ꯍꯧꯗꯣꯔꯛꯈꯤ꯫ "ꯋꯥꯐꯝ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯑꯇꯩ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ, ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯅ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯇꯥꯖꯔꯨꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯃꯇ ꯈꯪꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯀꯨꯏꯔꯦ." ꯊꯔꯣ ꯁꯪꯕꯤ ꯈꯨꯝꯂꯛꯇꯦ, ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ꯫ ꯊꯔꯣ ꯁꯪꯕꯤꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯏꯕꯦꯊꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦ, "ꯅꯁꯥꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ, ꯋꯥꯐꯝꯗꯤ ꯏꯅꯝꯃꯒ ꯉꯥꯡꯅꯒꯗꯕꯅꯤ ꯊꯔꯣ꯫ ꯏꯄ꯭ꯋꯥ ꯃꯊꯟꯇꯅꯤ, ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯒꯨꯝꯕ ꯃꯥꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ ꯃꯕꯥꯏꯅ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯇꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯂꯕ ꯆꯥꯕ ꯊꯕꯛꯄꯨꯗꯤ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤ, ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯣꯏ ꯃꯕꯥꯏꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯆꯦꯟꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕꯁꯤ ꯅꯪ ꯈꯪꯂꯦꯗꯅ." ꯏꯕꯦꯊꯣꯏꯅ ꯄꯣꯊꯥ ꯄꯣꯊꯥ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯊꯔꯛꯈꯤ꯫ "ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯅꯣꯏ ꯃꯥꯃꯣꯒ ꯏꯅꯝꯃꯒꯒꯤ ꯃꯔꯤꯁꯨ ꯌꯦꯡꯂꯨꯔꯒ ꯍꯌꯦꯡ ꯇꯨꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯠꯅꯗꯅꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯕꯁꯨ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯏꯅꯦꯅ." "ꯏꯅꯦ ꯕꯦꯝꯃ, ꯑꯩ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯈꯤꯔꯣꯏ." ꯊꯔꯣ ꯁꯪꯕꯤꯗꯨ ꯈꯥꯡꯕ ꯌꯥꯕ ꯈꯥꯡꯂꯝꯂꯒ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ꯫ "ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯅ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤ ꯈꯟꯅꯕ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯏꯅꯦ ꯕꯦꯝꯃ." "ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯗꯣ ꯑꯔꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯄꯪꯕꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯕꯨ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯒꯤ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯒ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ." ꯏꯕꯦꯊꯣꯏꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯤ, "ꯅꯪꯅ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯕꯗ ꯅꯁꯥꯒꯤ ꯑꯔꯦꯞꯄ ꯑꯃ ꯈꯪꯂꯒ ꯅꯧꯄꯥꯕꯨ ꯅꯅꯤꯡꯇꯝꯅ ꯁꯦꯟꯅꯖꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯔꯦꯗꯅ ꯊꯔꯣ." ꯏꯕꯦꯊꯣꯏꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯦꯞꯂꯨꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤ, "ꯅꯍꯥꯛ ꯄꯪꯒꯅꯨ ꯊꯔꯣ ꯁꯪ, ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯑꯐꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯄꯥꯛ ꯐꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯏꯅꯝꯃ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤ ꯂꯦꯞꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ." "ꯏꯅꯦꯕꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛ ꯋꯥꯕꯤꯔꯤꯕꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯤ, ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕꯗꯤ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯅꯦꯕꯦꯝꯃ, ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯂꯦꯞꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ." ꯊꯔꯣ ꯁꯪꯕꯤꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯦ, "ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯑꯌꯥꯕ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅ ꯆꯠꯀꯗꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯅꯦꯕꯦꯝꯃ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯑꯄꯪꯕꯤꯅꯤ, ꯃꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯥꯖꯒꯟꯕꯤꯅꯤ, ꯃꯗꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯏꯅꯦꯕꯦꯝ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯨꯝꯊꯣꯛꯄꯤꯌꯨ." "ꯍꯣꯏꯗ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯥꯍꯥꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯅꯁꯥꯅꯕꯨ ꯌꯥꯔꯕꯗꯤ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯕ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯏ." ꯋꯥꯍꯩ ꯈꯔꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯊꯔꯣ ꯁꯪꯕꯤꯅ ꯈꯜꯍꯧꯏ, ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯕꯁꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯏꯕꯦꯊꯣꯏꯅ ꯇꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯏꯕꯅꯣ? ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯧꯄꯥ ꯌꯨ ꯊꯛꯄ ꯅꯤꯁꯥ ꯆꯥꯕ ꯑꯣꯛꯇꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯐꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯕꯤꯔꯒꯗꯕ? ꯇꯣꯝꯆꯧꯅ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯒꯅꯤ ꯗꯥ ꯌꯥꯔꯒ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕꯤꯗꯣꯏꯕ? ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯈꯜꯂꯨꯔꯒ ꯊꯔꯣ ꯁꯪꯕꯤ ꯃꯊꯟꯇ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯦ꯫ ꯇꯥꯏꯅꯐꯝꯗꯤ ꯂꯩꯇꯕꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯗꯒꯤ ꯊꯔꯣ ꯁꯪ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨ ꯆꯔꯥ ꯍꯦꯟꯈꯤ꯫ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯨꯔꯒ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯑꯙꯤꯕꯥꯁꯇ ꯉꯁꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯥꯗ ꯂꯥꯡꯍꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕ ꯌꯥꯎꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯔꯣ ꯁꯪꯕꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯒꯤ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯗ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯅ ꯎꯁꯤꯠ ꯊꯑꯣꯏꯗꯅ ꯏꯔꯥꯡ ꯇꯧꯕꯁꯤ ꯏꯕꯦꯊꯣꯏꯅ ꯌꯥꯕꯗꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯆꯧꯅ ꯅꯣꯡꯃꯁꯨ ꯊꯤꯅ ꯉꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ, ꯎꯁꯤꯠ ꯊꯑꯣꯏꯗꯦ, ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯏ ꯌꯦꯡꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯗ ꯆꯪꯂꯨꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯆꯦ ꯏꯕꯦꯊꯣꯏꯒꯤ ꯊꯧꯌꯤꯟꯁꯤꯟꯗꯒꯤ
Sanatomba Tomchougi Pakhaloi amuk oirakibani Thaudoksing asi Tharo Sangbi munna khangi Tharo Sangbi gi thamoida Sanatomba gi mafam leite mahak Sanatomba bu hek ubada sauning babu ai haukraba magi phajadaba maramchat hekta ningsing ai ngasi su adibas ki langlingai amadi mama apanbi laktabagi khoirang lingaida makhoina yu thaklaga langba thengnarubada Tharo Sangbi hena pothapum khanglakte Tharo Sangbi wakhanda lupladuna Bahadur da sinaramba paw ngairi mapanda adibas ki isai amadi miyam tinbagi langbana inin nili Tharo Sangbi na iboton halakpa ngairi Bahadur changlai Bahadur ubada Tharo mahakna sinaramba iboton gi paw puraklam lagani khalladuna haraubuga loinan hangi Bahadur ta iboton halakrabra halakle Bahadur na makatare aine iche gi watam lamlabani ado iche babuna cha purau hai khara lonbigera haujikpo yu thakpa pendraduna cha thaki hariba marai sijerani Bahadur yu gi kangbu natamali che makhoi gi cha lairi iboton dubu liklai gi da chatlurabra aigi nakta janglamde ne Bahadur chatlambasu yare aina haikibadu ngayak oide iche Tharo adudi nang ngayak ta ngayu ai chalon gi Bahadur ai amu kaura adi Bahadur du tomchauna pakhon haibada ngayak ta pothaba sangde mahak Tharo gi nakta cha ngai duna phamgadaba chingnajai hairai khara thuna lolo iche mit kupada loini Bahadur nang kaplet thorang toro ai chalon ge makhoini chalon phamda changminakhi Bahadur cha puraga thokre Tharo Sangbi magi kada muk changlakle mahak iboton halakpa ngairi mamagi amadi liklai mapau taning mana Tharo Sangbi atei wakhal changde ngaihaki matungda Tharo Sangbi gi kada kanano mamu changlakpagi khongthang makhon tarakle Tharo Sangbi iboton oiriboi khanduna thong khajitang haidolaga yengje iboton gi mahutta mahakna tukat charaba Sanatombani Sanatomba ubada Tharo Sangbi tu chungkiba khangaude Sanatomba na changsilaga haire Tharo ising khajikta thake mafam sida ising leite ta Sanatomba wahaiduga loinena Tharo Sangbi na magi thong lonsingi honei Sanatomba na thong paiduna khamlaga haire o ho ising khajikta thake haiba fawba sauning labra Sanatomba na makhatare thong lonsinganu ai nangonda karisu tawroi ising du tapiyu ai chachakhrage nakhoi ka duda filter leidaine ising yaudro filter gi ising loithokre thajadraga nang yengulaw ahawa tum chabada adu yamba filter gi ising du loirani ne loisu loirangani ngasai digi achang likli masing khangliroi kanagi ising na leiduino ibe ma Tharo Sang ising jak amata bibiyu adaidi nangonda suge yacharoi saita ai sungangam loi ta Sanatomba Bahadur da kanadano hayalu nang phatte ko Tharo Sang ising khajikta di pitha omi nangbo Sanatomba na nisa khara panbagi matong mali mahakna Tharo Sangbi thongjinda ngaraga makhatare law mi Tharo ising khita piru ro kaidauge nangbo imanabagi mamangda sivana fare saita ai ngam loi haisini ta Sanatomba Tharo na makhatare aingonda haidrabdi ising thapam leitrabro leitre suklai leitre nangna hiba ising du thaktrabadi Sanatomba ai sukya yadre ngasidi aduna muka hena taningdre Sanatomba gi mathong hoktaba wahi tarubada hanadagi hena saugalakle Tharo Sangbi mahakna makhataraki kanada no haiba yaba mida hairuro ta Sanatomba chatkhro chalo taningdre aina fajana nungsina haiba sida nahak sauthokle nahak aisi kanano khangdra male Tharo Sangbi ayhak yumsigi maharani gi upanupa Sanatomba nang yumsigi minai khanglabra kari haiba yuthakpa wahi siga loinana Tharo Sangbi asawbana hemankibana Sanatomba gi makhajaida khupakna thakre mahakna makhatare minai haiba mani nang minai ni Sanatomba nupa oibigi thongna puthokladuna Tharo Sangbi gi makhujeng pairaga makhatare minai nangnasu mapu masak khangdaba sai haujik nangbu kanana kanbigi yengsi wahaiduga loinana Tharo Sangbi bu sukon konsilnaba honerai Sanatomba